Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki, dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja, oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Maryja mówi o sobie, że jest służebnicą Pańską. Nazywamy ją królową, w liturgii nawet jest osobne wspomnienie jej królowania. Zostało wprowadzone przez papieża Piusa XII w 1954 roku, w setną rocznicę ogłoszenia dogmatu o niepokalanym poczęciu Maryi. Słowo królować w dzisiejszym świecie kojarzy się często jako coś negatywnego albo coś przestarzałego zupełnie. Można szukać bycia na pierwszym miejscu, można szukać dominowania i pewnie nieraz z tymi postawami kojarzy się nam królowanie. Można też walczyć o wyróżnienia, o stanowiska, można szukać wielkości w oczach ludzi, można szukać panowania nad człowiekiem, a nie panować nad sobą. Dziś patrzymy na królowanie Maryi, która na ziemi doskonale wykonywała Boże polecenia. Słuchała Słowa Bożego i była Mu wierna. Ona oddała się cała pod władzę Boga. Będąc Matką Boga, miała prawo czuć się kimś niezwykłym. Mogła spodziewać się przywilejów z tytułu swego nadzwyczajnego macierzyństwa. A wiemy, że jest pokorną i małą służebnicą Pańską. To w niej Bóg okazuje nam swoje królestwo i sposób królowania, który jest służbą. Papież Franciszek na Jasnej Górze przypomniał nam, że Królestwo Boże nie przychodzi dostrzegalnie, ale przychodzi w małości i pokorze. Jezus stał się małym, bliskim i konkretnym, a szczególny w tym udział ma Jego pokorna, pełna służby Matka. My z różańcem w dłoni uczymy się od Maryi, Królowej, wypowiadać nasze małe, codzienne fiat, aby również w nas mogło dokonać się Boże Królowanie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy.